जों tabuk tik telemora khodrani siming tabuk जों थांगै tongo Dongbur Rasiabari aro Aslangbari o ama sandila khedebini yaktui je bini busa butariok o chugya nukhongni lukurokno masing kesang majorani hinai ri kutung jamantui ama sandilo khedebini busa butirok omo hekina bagnani khawo wansungma bai tini o samung tang rok tangnani tanglai tongo जों tabuk telemora parangkha tangnai जों Rasiabari Dongbur eba oroni kaisa Aslang parao o parao tanggai जों ja mantui aro tanggai lukurok bai malainai lukurok baike tong lukurok baike sa lukurok ni जों jal tamo amo hairongno amo sandilo khidebi tangi nai tai bini busa butirok bai malainai tini busake bono khatungjak aro lukurok busake hamjak bono amo nalinai जों trek tai जों tini thangka angke जों tini kiphilya जों khonasak jor tei tangbonai a jagao khona sarikni bisingrogo जों kifili sokbai phinai taisa chini telemora amjayo gai lukurokno जों phunungnai chini kokti bini bisingtei puilani sing paithak jora narok nai tongdi soyagari chini kokti bi age जों oro tabuk tongo je thangnai salo Nalkatao je Dolai district o je thangpuro je malkhung mothornai pilot kaka botongo bini sakbai thangni malkhung no homo